Perfetto, grazie per Roma, 73, Italia Quebec 4, Foxtrotteco, Barrato 4, QRZ CQ Bande Bassa Italia, CQ Bande Bassa Italia, chiama Italia Quebec 4, Foxtrotteco, Barrato 4, Italia Quebec 4, Foxtrotteco, Barrato 4, QRZ Italia Quebec 1, India Mike, 5-9, Papa Romeo, Papa Romeo India Quebec 1, India Mike, QSL Perfetto, questione di tutto, 5-9, Papa Romeo, Papa Romeo, Italia Quebec 4, Foxtrotteco, Barrato 4, 73, ciao, buon contest, Italia Quebec 4, Foxtrotteco, Barrato 4, QRZ Italia Chilo 4, Mike Tangosier, 5-9, Papa Romeo, Papa Romeo Ciao, grazie per Roma, buon contest, Italia Quebec 4, Foxtrotteco, Barrato 4, QRZ Italia Zeranda 4, Tangosier, 5-9, Papa Romeo, Papa Romeo Ciao, grazie, buon contest, India Quebec 4, Foxtrotteco, Barrato 4, QRZ Italia Zeranda 3, Italia Zeranda 3, Napoli, Vicenza, 5-9, Papa Romeo, Papa Romeo Ciao, grazie, buon contest, India Quebec 4, Foxtrotteco, Barrato 4, QRZ Italia Zeranda 3, avanti Ok, perfetto, Italia Zeranda 3, Lima, Ecosier, 5-9, Treviso, Tangosier, 5-9, Papa Romeo, Papa Romeo Ciao, grazie, buon contest, India Quebec 4, Foxtrotteco, Barrato 4, QRZ America Italia Zeranda 4, America Italia Florida, 5-9, Papa Romeo, Papa Romeo Ciao, grazie per Ravenna, 5-9 Italia Quebec 4, Foxtrotteco, Barrato 4, QRZ Italia Quebec 6, Italia Quebec 6, avanti Soltanto Italia Quebec 6, per favore, Italia Quebec 6, avanti Ok, perfetto, Italia Quebec 6, Alfa November, Barrato 6, Ancona, ti passo 5-9, Papa Romeo, Papa Romeo Ciao, grazie, buon contest, puoi reseta